Sawadee Welcome to Speak Thai with me, Paul. I am now filming my video at Royal Mile outside Edinburgh Castle in Scotland. If you want to know what you will be learning in this video, don't walk away and I will be back shortly with you. Hey guys, I am back in this new exciting series of videos. You will learn how to make comparisons in Thai conversation, and in my previous 3 videos you learned how to use gua to compare between 2 different things. You also learned how to use kun and long to compare the same thing between 2 different timings. However, most of you guys out there knows that in English, you can also make comparisons using s with another s by putting an adjective or an adverb in between, such as fast as carefully as. So in this 4th video, you will learn how to use tao, falling tone, tao, to make comparisons in Thai conversation similar to using s, something s in English. And if you want to know how to say in Thai, the weather is as cold as we expected, continue to watch my video. For a start, you normally use tao with adjectives to make equal comparisons in the following pattern. Adjective followed by tao. In Thai, tao is to be equal to, similar to saying as, something as in English. For example, to say he is as smart as his brother. เขาฉลาดเท่าพี่ชายเขา เขาฉลาดเท่าพี่ชายเขา เขา means he. ฉลาด is an adjective meaning to be smart. So ฉลาดเท่า is as smart as, and พี่ชายเขา refers to his brother. So เขาฉลาดเท่าพี่ชายเขา เขาฉลาดเท่าพี่ชายเขา is saying he is as smart as his brother. Another example, to say no one is as rich as him. ไม่มีใครรวยเท่าเขา ไม่มีใครรวยเท่าเขา ไม่มีใคร means no one. รวย is an adjective meaning to be rich. So รวยเท่า is as rich as, and เขา refers to him. So ไม่มีใครรวยเท่าเขา ไม่มีใครรวยเท่าเขา is saying no one is as rich as him. Another example, to say the tree is as tall as the house. ต้นไม้สูงเท่าบ้าน ต้นไม้สูงเท่าบ้าน ต้นไม้ refers to tree. สูง is an adjective meaning to be tall. So สูงเท่า is as tall as, and บ้าน refers to house. So ต้นไม้สูงเท่าบ้าน ต้นไม้สูงเท่าบ้าน is saying the tree is as tall as the house. This for you. To be more formal, you can use เท่ากับ instead of เท่า. So
For the previous example, to say the tree is as tall as the house, instead of saying ต้นไม้สูงเท่าบ้าน you can also say ต้นไม้สูงเท่ากับบ้าน ต้นไม้สูงเท่ากับบ้าน Next, you can also use เท่า with adverbs to make equal comparisons in the following pattern. Verb followed by adverb followed by เท่า For example, to say the cat runs as fast as the dog. แมววิ่งเร็วเท่าหมาแมววิ่งเร็วเท่าหมาแมว refers to cat. Wing is to run. Real is an adverb meaning to be fast in manner. So, เร็วเท่า is as fast as, and หมา refers to dog. So, แมววิ่งเร็วเท่าหมาแมววิ่งเร็วเท่าหมา is saying the cat runs as fast as the dog. Another example, to ask someone, can you eat as much as him? คุณกินได้มากเท่าเขาไหมคุณกินได้มากเท่าเขาไหมคุณ refers to you. กิน is to eat. ได้ means can. มาก is an adverb meaning to be much in degree. So มากเท่า is as much as. เขา refers to him. And ไหม is a question word. So คุณกินได้มากเท่าเขาไหมคุณกินได้มากเท่าเขาไหม is asking someone, can you eat as much as him? Another example, to say he talks as loudly as the boss. เขาพูดเสียงดังเท่าเจ้านายเขาพูดเสียงดังเท่าเจ้านายเขา means he. พูด is to talk. เสียงดัง is an adverb meaning to be loudly in manner. So เสียงดังเท่า is as loudly as, and เจ้านาย refers to boss. So เขาพูดเสียงดังเท่าเจ้านายเขาพูดเสียงดังเท่าเจ้านาย is saying he talks as loudly as the boss. Next, you can also use เท่า with ไม่ to make unequal comparisons in the following pattern. ไม่ followed by adjective or adverb followed by เท่า In Thai, ไม่ means not. For example, to say my house is not as old as your house. บ้านผมไม่เก่าเท่าบ้านคุณบ้านผมไม่เก่าเท่าบ้านคุณบ้านผม refers to my house. ไม่ means not. เก่า is an adjective meaning to be old. So ไม่เก่าเท่า is not as old as, and บ้านคุณ refers to your house. So บ้านผมไม่เก่าเท่าบ้านคุณบ้านผมไม่เก่าเท่าบ้านคุณ is saying my house is not as old as your house. Another example, to say dad cooks not as well as mom. พ่อทำอาหารไม่เก่งเท่าแม่พ่อทำอาหารไม่เก่งเท่าแม่พ่อ refers to dad. ทำอาหาร is to make food, that is to cook. ไม่ means not. เก่ง is an adverb meaning to be well in manner. So ไม่เก่งเท่า is not as well as, and แม่ refers to mom. So พ่อทำอาหารไม่เก่งเท่าแม่พ่อทำอาหารไม่เก่งเท่าแม่ is saying that cooks not as well as mom. Next, you can also use เท่า in เท่าที่ to compare something to what is thought or expected. In this case, ที่ means what. For example, to say this job is not as difficult as what I thought. งานนี้ไม่ยากเท่าที่คิดงานนี้ไม่ยากเท่าที่คิดงานนี้ refers to this job. ไม่ means not. ยาก is an adjective meaning to be difficult.
so ไม่ยากเท่า is not as difficult as T means what and kid is to think so งานนี้ไม่ยากเท่าที่คิดงานนี้ไม่ยากเท่าที่คิด he say this job is not as difficult as what I thought. Another example to say the weather is as cold as we expected. อากาศหนาวเท่าที่คาดไว้อากาศหนาวเท่าที่คาดไว้อากาศ refers to weather. Now is an adjective meaning to be cold. So now เท่า is as cold as. T means what and คาดไว้ is to expect. So อากาศหนาวเท่าที่คาดไว้อากาศหนาวเท่าที่คาดไว้ is saying the weather is as cold as we expected. Lastly, you can also use เท่า in เท่ากัน to make comparisons. In Thai, เท่ากัน is to be of the same. For example, to say we are the same age. เราอายุเท่ากันเราอายุเท่ากันเรา means we. อายุ refers to age and เท่ากัน is to be of the same. So เราอายุเท่ากันเราอายุเท่ากัน he say we are as old as each other. That is, we are the same age. On the other hand, to say we are not the same age. เราอายุไม่เท่ากันเราอายุไม่เท่ากัน where ไม่ means not. Okay, that's all for today's lesson. Now you know how to use เท่า to make comparisons in Thai conversation similar to using as something as in English. But before I go, here is a homework for you. How do you say in Thai, coffee is as good as tea? Write your answer in the comments box below. And if you want to buy me a cup of coffee, you can click on the link below. Thank you very much for watching this series of videos on how to make comparisons in Thai conversation using กว่าขึ้นลง and lastly เท่า If you like my video, click like on the link below. If you find my video meaningful, click share, click subscribe if you wish to see more of my future videos. Thank you very much and see you in my next video. Bye bye. สวัสดีครับ